Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui Theishirai Farmers Entrepreneurs bingli katong khami Ukhrul Fruits website shomihaira. COVID-19 li ngasharda khangarān sākhavai Centre na hānghaira. Chingri khokkha sākhavai Manipur Youth League wui Long March haophokhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Zingshowon H.A. Shimray ina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Ukhrul District wui Shomshirin Theishirai leingafali khuikhavā khami kala Farmers Entrepreneurs bingli katong khami pheikar khamataiya khuida www.ukhrulfruits.com kaho website launch sāhaira. Website chi matailāk eina Ukhrul District wui champra kala motei processing cluster wui vang semida aya Downtown Cave Mini Secretariat Complex Ukhrulli launch kasā ranye khuikahaiya. Ukhrul eina Kamjong District Industrial Central General Manager Themreiyo Awungshina kahāng, www.ukhrulfruits.com website eina champra kala motei eina semkakhui otyurbing leikhami pam ngasāda farmers eina entrepreneurs bingwui vang phākhavai ngasāra. Ithumna thotthotwui mirinrin mangā khavāli ringrāmamanda okathuiwui kathem ara innovation technology shichinkhuilaga mangā vāki kajina da Themreiyo Awungshina hāngsanga. Ukhrul SBI Branch Chief Manager John Monson na kahāng, rural farmers la lui vākasangbingwui alungli financial assistance samphang kashi hina chotmeikap kaji ngasāya. Ngalei kahamwui issue la rida shukkhuihai kasā mibingna atam chāda marun kakā hikathāda hina maram sāda lupā darkar kasā farmers bingna financial access samphangshida khaleina da SBI Branch Chief Manager china hānga. Kala bank staff khangachapwui vang eina kha ung tarākhali mavāshungrarthuwa da John Monson na ningngai khamā phungshoka. Farmers bingna financial assistance darkar kasāwui vang Kisan Credit Cards leidalei kajila Monson na hāngsanga. Rākhara atamli kha ung kala farmers chumeidali khangachon mirarkhavai sālākra da Ukhrul SBI Chief Manager china hānga. Organics Farmers Foundation Trust wui Chairman Yangmi Riva na Ukhrul Fruits website leikahaiwui ringkaphā phungshokta champra kala motei khalingnaobingla farmer li ningkasang entrepreneurs bingli ningkashi phungshoka. District hiwui agriculture landscape li khangachei khuirākhavai farming luiramli ningkachāng entrepreneurs bing darkar sālāka da luiram hili malingda zatkhavai kankhana resources mentorship kakatom mira kaji Riva na hānga. Ukhrul Fruits website chili champra kala motei khalingli ngachonmiki kaji awor kala pao mira. Website china motei kala champra eina semkakhui otyur local mang maningla okathuiwui leingafali vāshungmikhavai apongla ngasāra. Website chili stakeholders bingna theikakhui hāngchithei khangarok, ngasan khangarok, ningchu khuirākhavai apamla apong ngasāra. India wui apam ngatateidali COVID-19 cases shokda khalei kala COVID akha ayur kathar theikhuida khaleiwui vang Centre na ngasharkhavai hānghaira. States kala Union Territories bingna ngasharda COVID kakazā theikhuihaoda yangsangkhavai la coronavirus JN.1 variant kathā theiakha atam mashimānna pao mingarokkhavai hānghaira. India apam ngatateidawui health facilities bingna COVID ngahākhavai khangarān kasā Health Minister Mansukh Mandaviya na review sāhaira. Coronavirus strains kathar shokda khalei kala shokkapaiwui vang ngasharda leiphalungra jihaira. Corona akha JN.1 hiwui maram kathemmabingna phāshokkhavai sāda leikha immediate concern va maningmana jiya. Aruihon COVID-19 subvariant JN.1 kakazā case 21 theikhuihaira kha china malung chipākhavai maleimana da NITI Aayog Health Member Dr. VK Paul na hānga. Zatrā kahai hapta tharukwui alungli COVID-19 wui eina kathi case 16 samphanghaira kha mawon sākahai mibing chi COVID mang maningla kazāt saklāk eina kakazā leikasānaobingna da hānga. COVID akha yur kathar chi scientific community na ningkachāng eina investigate sāda lei kala states bingnala test kasāla surveillance system mathāmei khangasak darkar sāya jihaira. Manipurli chingri eina okthuirum khavai pao ngayaomira da Manipur Youth League Mayolna Long March zatphohaira. Long March for National Integration da ranyei chi aya haophoklaga zingkum 10 tarik 9 eina tangda vāshungra, kala chi Manipur tampak district phangāli vāpaira. Mayolwui Long March chi Kangla Fort wui eina haophoka, athumna March chi Gambhir Singh Park, Janjipurli 10 tarik 9 thang kupsangra. Chingri khavai March chi Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur kala Kakching vāpaira. Chingri eina okthui khangarum ngaraichāda reikasang hakkasang khuikharā kala state li chingri kahai khuiungluishit khavai message mira da Mayolwui Long March chili longnaobing Meira Paibis bingna katommi khavai ngakaohaira. Long March kasā atamli athumna district phangā chili kazip ngatateidala khuikāra jidalei. Mayolwui convener la na hāngda Manipurli apong saikorali zakshisangda khalei politic li ranu yur mungrin yaruirin la lansinrinli ranu zakshida khalei theida Mayolwui youth bingna chi ngachei khavai ningrin leiya da hāngsanga. Manipur hiran kharot khamaratli Prime Minister Narendra Modi na khakshumda pamda khaleiwui maringkaphā World Meitei Council nala phongshokhaira. Central eina state sorkarli indigenous Meiteinaobingli makashit maong eina rāhaira, athumwui kachot kachāngli matheimithura da Meitei Long china hānga. Aruirui shokda khalei hi sorkarna kasāngkha yangrāda matheimila rākahaiwui vangna da council china hānga. Chithāda sāda ngalei kateiwui eina kharā community na aja national security li threaten sāda lei da council china hānga. Meitei community wui mashun machutmida India Constitution wui Scheduled Tribe li zangngasaklu kaji pohaira. Maram hi aya World Meitei Council na Guwahati li press conference khangahotli kahāngna. PM Modi na kachangkhat ningsangmi sāshi kaji rot marāda khalei hi ana thangkhawui lungli khammi kashap otna da World Meitei Council na hānga. Thoubal li Court of District and Session Judge wui G+3 Annex Building semkahai CM Birenna tharkat kāmihaira. Ground floor kala mathang kathum kakā building chi Thoubal Court Complex li semmihaida lei. Shim kathar chiwui eina mashun bichar shokra kaji shitsanga da CM Birenna hānga. Chief Minister na kahāng, Manipur li Law University la darkar sāhaira. Judiciary hi democracy wui pakra akhana kaji hāngda Manipur High Court wui Chief Justice kapangsang kahai Justice Siddharth Mridul li Birenna welcome kasā phongshoka. State wui lansinrinli kachot leilala law sector li darkar kasā chi ngasangmi khavai sāda lei da CM na hānga. Manipur khamarat suitā khavai kasāli paomibingwui ot ngarut khalei maramli All Manipur Working Journalists Union, AMWJU na seminar pamhaira. Seminar chi Manipur Press Club li khuikāda Manipur Directorate of Information and Public Relation wui minganing AMWJU wui mibing kala senior journalist bing vāzanga. Seminar chi union chiwui Golden Jubilee khamayonni ngasunda khuikakāna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui Theishirai Farmers Entrepreneurs bingli katom khami Ukhrul Fruits website shomihaira. COVID-19 li ngasharda khangarān sākhavai Centre na hānghaira. Chingri khokkha sākhavai Manipur Youth League wui Long March haophokhaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.